Hello Dolrok di Borkaham Bahai Tongbai Sini yang khomlong wati wanan bagai nokha managai tongkhana ni di pa seke nokha manakha hai pono skangni siming nokhale mo manak phaido hai pono wati se waya wati wanan ayo nokha sumui kobonai biang uri thangpai bi wati waya mane nobar phai waisa satung tung waisa abo haingi tongta angkai salle tonghotok no hai pono wati warina mo sumane angkai wati se waliya Mia horogo bo wati wawon domani mia sari rogo bo nokha managai phayo taisa hambai thango saismanli abuting sini yang khomulong go angkai dol norokhai bahai rok jak sari norok wati ja hamjak satung rok tamni ke sini yang le sera wati warna musung suka angkai mane samung nang pruwo wati no manya abo hai rok tongta abon bagai belake wati no nang tongka obo angkai main building angkai norok nugui nakhana bu mangthong obo angkai Dasrot Dep Borom ganang tabuk main building office mongko age office kasang bobong tabuk katal tang no kotor ojaga tabuk nokarokle somsajak abena wati si phaya tabuk kai belake saltong hotok rong tong do nobar sip khlaiye tai srapsa gaina satung first phaisoknai abo hainong tong Angkai tinin bagai video masuk mah jara rok man khai video rok khai norok bai haina hai malai pionai bye bye